This video only just for fun, not for hating and support, guys. Hingke Party Vibe song haino lamsogo ani YouTube channel o norok le kaham tongbai, ang to kaham kwrwngno, masto he norok kaham da hamya comment khai sadi. Tini chwng salaini sinta aboni song video, video ni mung kha Pyar Kiya To Darna Kya. O video ni twi ang thaya thani kok sanai, norok video no puila se paithak jora naijongdi, kaham hamya naina muchung khe. Tai ang o video ni twi tam tam sanai, norok nang tabuk sarinai, dialogue, tai acting, tai mistake scene. Omoni twi ang kok sanai, norok video no puila se paithak jora naijongdi, hingke norok kaham hamya bebakno o video o nuk mannai. Tai o video just entertain ni bagwi se, fun ni bagwi se, amoni bagwi se swnamjago, tai kebono hate ta khaidi, tabuk chwng video no suru khailai siwan. चल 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 चल। ए, गाड़ी स्टार्ट कर। चल, चप्पल छोड़ दिया। हम फर्स्ट, हम फर्स्ट। Tongkho, apa song ani kaile bari date fix khe ha. Abo bo khlaio se. Kubui da? Chengra de thunai khe nung bai, kumui de klai. Nini bai tong hale kumui wngkha mo se. Kwswk kwrwi hwnkhe? Ma sami? Hwnkhe tabuk o scene o naidi, chini bai ni mwkhang ni expression tai background ni music, chini bai ni situation no twi no kaham khe milirwi rwkha. Nice edit and nice acting chini bai. And chini bai tabuk mandap ni kharwi phaio hwnkhe ba onek dukhu ni kok no bwle, hwnkhe tai norok kaham khe sai mankha na, background ni music kaham khe rwkha, edit kaham no and acting chini bai ni very good. I like it. Norok bahai wngjakha comment khai sadi. बात तो सही है। दौड़ना तो पड़ता है। Tamo se yak rom kha hino. Sat jonom ek loge tongna hin se yak romni hin phaina le ang. Amon ta chini bai bo thik no sata, dara nwng se bujiya bwlasa chini bai ni true love no. Tabuk le bwkha santi wngkhana bwla. O nukhung kwrwi nokno buino bagwi. Nwng aro tabuk kaisa kok sana muchungo chini bai Surbi no. Bono o part, o video o, o part rwmani onek chajak kha. Tei boni acting gundi type wngkha onek mwchango. Tei boni background music pa koro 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 koro. Jephuru bo nukjago, bona background music rwmani nice edit and nice acting chini bai Surbi. Ba, nwng gundi wngwi mwchango, 100% sure. Gundi wngwi pura mwchang tongsu, tei nini acting rok good. Mung khanu. Ma. Ma. Baba, tamo ma khlai kha. O Bablo, nwng tamo khlai kha. O Bablo, Bablo. Nwng ang tabuk kokthai sanai, thaisa ya, thaini, thaini ya, thaitham, thaitham ya, thaibrwi, thaibrwi ya, thaiba ya, teibo tongo. Nwng tabuk jephuru thaisingo chini bai Surbi hachamni ongkhorwi phaio kabwi, aphuru boni acting ang chajakha, tei boni mwkhangni expression norok tabuk screen o bo nukmani tongna. Tai o video o je bupha wngnai, buphani scene khainai, boni acting bo ang onek chajakha, bablung bablung hinwi kaphuru boni mwkhang. Tamni sanai, pura kubui kubui hai. Ang onek chajakha. Tai chini dara bisong hwnkhe tam sana tong. Abo hwnkhe to sob somoi next level. Hwnkhe tabuk norok dialogue bo khwnai mankha na, koyekta thaising puila o samani, hwnkhe tabuk koyekta acting ang nang phunuk ang je chajakmani, hwnkhe tabuk mistake scene. Norok video no aswk jora naiphikhe hwnkhe paithak jora nainani ta pokdi mistake scene nainani bo. Hwnkhe tabuk naiyaidi. चल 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 चल। ए, गाड़ी स्टार्ट कर। क्या बोला तूने? Hwnkhe ang tabuk nokno sanai, nokno ang bebagwi 5 second rwnai, 5 second. O 5 second ni bisingo norok oro ta mistake comment khaisadi. Amoni pore naipainai comment ta khai tabuk sero. Five, four, three, two, one. Time up. Comment khaisadi, video stop khai bwskango ta naidi. गजब बेइज्जती है। Borok khe log logeno mistake scene tamo sai rwano hwnwi tong tiro. Ang bo tabuk saya, last o sanai video paina swkang. Norok tabuk screen o nukmani tongna koijona borok haino nasiklai tonglaimani. Tamoni bagwi nasiklai tonglai norok saiman. Ayang o chwrai twi kwlwgwi lengwi thangkha. Nahadi, buma bai khe thanga jakha ta kirima chawi, tei bupha masa, tei bongoro tong phainai chini dara masa. Tamo? Tamo ar nai tamo mankha? Kisa help khai pai ta aro dol dol naikhlai tonglai mano hwnkha khe phai help khaina tamo thangba. Hwnkha khe o jaga bongno ma khe phunuk yaui nai tongkhe chaphikamo. Mane bono tamo jani haiya diba? Jemon naisimi tonglaio, kunu help se khaipiya. Norok kaham khe sai mankha na, omo to mistake no, onek mistake. बात तो सही है। दौड़ना तो पड़ता है। Hwnkai tini ni bagwi aswkno kha khai norok video no chajak khna hwnwi. Jodi no video no chajak tongkha khe like and comment and share khaina ta pokdi, specially subscribe hinwi swijak aro red color bai tongna naidi. Ah jaga click khainai bell icon no all o set khainani ta pokdi, jephru ang video upload khai norok notification sogwi mana bagwi, tai norok video no kwtal kwtal norok nugwi mana bagwi. Hwnkhe thaiching tamo mistake sawano tongadi. O video just fun ni bagwi se, entertain ni bagwi se, kebono hate khai swnamjak mani ya. Norok kebono hate ta khailai. Hwnkai tabuk ang saichini ah jaga mistake tamo. Musuk rokno ge, ge rok da hwnba. Norok saijak mankha. Musuk rok norok kunni no ge hwnwi rok rwngma nuglak. Pun rokno se nukgano. Norok kaham khe sai mankha na amo mistake. Hwnkhe tini bagwi aswkno do, norok malainai next video. Bye bye, good night, good evening, good morning, good afternoon. Tara.